del éxito y el brillo de una carrera envidiable, se esconde una historia que pocos se han atrevido a contar. Palito Ortega, el eterno ídolo de la música argentina, símbolo de alegría y esperanza para toda una generación, vivió una vida que, detrás de los aplausos, estuvo marcada por el dolor, la soledad y los secretos que el tiempo intentó enterrar. En este vídeo, vas a conocer el otro lado de la fama, ese que los focos no iluminan. Vamos a sumergirnos en las heridas que nunca cicatrizaron, en la infancia marcada por el abandono, en las lágrimas escondidas entre conciertos y sonrisas ensayadas, y en las pérdidas que transformaron al hombre detrás del artista. Dicen que el éxito tiene un precio alto, pero pocos pagaron uno tan alto como Palito Ortega. El mismo público que le aplaudió de pie, un día le olvidó. El mismo sistema que le elevó, después le consumió. Y las huellas de esa caída quedaron grabadas no solo en la historia de la música, sino también en el alma de un hombre que, aún roto, nunca dejó de cantar. Prepárate, porque hoy vamos a revelar los capítulos más oscuros de una vida que parecía perfecta. Y te aviso, la última revelación te dejará sin palabras. Antes de comenzar este viaje entre sombras y verdades, deja tu me gusta y suscríbete al canal. Tu suscripción es lo que mantiene vivo este trabajo, es lo que hace que YouTube entienda que el contenido merece llegar a más personas. Si quieres apoyar aún más el canal, puedes enviar un super thanks y ayudar a mantener viva esta misión de contar historias que pocos se atreven a narrar. Pero si no puedes contribuir económicamente, no pasa nada. Comenta aquí abajo qué fue lo que más te sorprendió de esta historia. Tu interacción ya es un gran apoyo. Ahora, ajusta el volumen, apaga las luces, y prepárate para descubrir el verdadero precio de la fama de Palito Ortega. Porque lo que viene a continuación, te va a impactar profundamente. Palito Ortega siempre fue más que un cantante, fue un símbolo de optimismo, un rostro familiar que atravesó décadas llevando alegría, romanticismo y esperanza a millones de personas. Su imagen pública, cuidadosamente construida y genuinamente mantenida, era la de un hombre de sonrisa fácil, de hablar suave y de corazón generoso. Desde sus primeros años de fama, en los años 60, Palito conquistó al público por algo que iba mucho más allá de sus canciones pegadizas, transmitía bondad. Mientras otros artistas de la época apostaban por la rebeldía y la provocación, Palito se convirtió en lo opuesto a eso, el buen chico de Argentina, el cantante que podía ser admirado por los jóvenes y respetado por padres y abuelos. Su carisma era natural, su presencia ligera, y su sonrisa parecía llevar consigo la promesa de días mejores, algo que, en tiempos convulsos social y políticamente, tenía un valor inmenso. Las canciones de Palito Ortega eran sencillas, pero emocionantes. Cantaba sobre el amor, la felicidad y los pequeños placeres de la vida. Títulos como Corazón Contento, Despeinada y La Felicidad se convirtieron en himnos de una generación que soñaba con estabilidad y paz. Su voz suave, acompañada de arreglos alegres y melodías contagiosas, creaba un universo donde todo parecía posible. Era como si, a través de la música, Palito ofreciera un refugio colectivo, un abrigo donde la tristeza no tenía cabida. Y esa energía positiva no era solo una fachada. Palito siempre se mostró accesible, humilde y cercano a la gente. Trataba a sus fans con amabilidad, nunca se veía envuelto en escándalos y mantenía un comportamiento ejemplar, tanto en los escenarios como fuera de ellos. Esa coherencia entre lo que mostraba y lo que era lo convirtió en una figura confiable, admirada y casi paternal. En las entrevistas, hablaba con sencillez, se reía de sí mismo y destacaba la importancia de la familia y de la fe, pilares que sostenían su personalidad pública y lo diferenciaban en un mundo artístico muchas veces marcado por los excesos. Esa imagen de hombre del pueblo, sin embargo, fue cuidadosamente equilibrada con una fuerte presencia mediática. Palito supo como pocos transformar el carisma en marca. Su imagen sonriente aparecía en programas de televisión, campañas publicitarias e incluso en juguetes y revistas. Conocía el poder de la comunicación, aún sin estrategias modernas de marketing, dominaba el arte de conectar emocionalmente con el público. El secreto de su éxito estaba en algo sencillo, nunca fingió ser más de lo que era. Y quizá por eso fue tan querido. La gente se veía reflejada en él, el muchacho pobre que triunfó, el marido entregado, el artista que cantaba verdades simples con el corazón abierto. La sonrisa de Palito no era solo parte de un personaje, era el reflejo de alguien que, aun habiendo conocido el dolor y la pobreza, eligió irradiar luz. Esa elección lo transformó en un icono cultural, alguien que marcó generaciones y se mantuvo fiel a los valores que lo hicieron popular.
En un mundo lleno de máscaras e ilusiones, Palito Ortega fue, y sigue siendo, una prueba viva de que la autenticidad y la bondad son capaces, efectivamente, de conquistar corazones. Su sonrisa fácil, lejos de ser una estrategia, era una forma de resistencia, un gesto simple que decía, la vida puede ser dura, pero siempre hay motivo para cantar. Antes de convertirse en el ídolo de la música argentina que conocemos, Palito Ortega era solo un niño soñador que se enfrentaba a las duras realidades de la vida. Nacido en Lules, Tucumán, en 1941, creció en una familia muy humilde, donde cada día era una batalla por la supervivencia. Desde muy pequeño aprendió que nada se conseguiría fácilmente. A los 5 años ya ayudaba a vender pequeños productos por las calles, y a los 9 tuvo que marcharse solo para buscar medios con los que mantenerse. La gran ciudad, Buenos Aires, se convirtió en el escenario de su adolescencia llena de desafíos. Con solo una maleta de cartón y una inmensa esperanza, llegó a la capital en 1956, enfrentándose a lo desconocido y al peligro que acechaba en cada esquina. El primer día fue cruel. Le robaron y tuvo que dormir en una plaza, expuesto al frío y a la soledad, mientras intentaba entender cómo sobrevivir entre la multitud de adultos apresurados e indiferentes al sufrimiento de un niño. Para mantenerse, vendía periódicos en las calles, muchas veces corriendo entre la gente para entregar cada ejemplar, aprendiendo no solo el arte de la persistencia, sino también la observación del mundo que le rodeaba. Cada paso, cada esfuerzo, se convertía en una lección de vida. A pesar de las dificultades, Palito nunca perdió el sueño de cantar y emocionar a la gente. Entre los cafés que vendía en las puertas de los estudios de televisión y radio, entre las carreras para no perder una venta de periódico, empezaba a crear contactos, escuchar historias de artistas y observar cómo funcionaba el mundo de la música, absorbiendo cada detalle con una curiosidad casi infantil. Esa etapa de extrema humildad y trabajo duro moldeó su personalidad, haciéndole resiliente, determinado y humilde, cualidades que le acompañarían durante toda su carrera. Más que una simple supervivencia, esos años de dificultad le enseñaron el valor de la empatía, la paciencia y el esfuerzo constante, lecciones que llevaría consigo para siempre y que se reflejarían en cada letra que cantaba, en cada sonrisa que compartía con el público. Palito Ortega no solo sobrevivió a las calles de Buenos Aires, transformó cada dificultad en combustible para su talento, demostrando que incluso los comienzos más humildes pueden convertirse en la base de una vida extraordinaria. Esa historia de perseverancia y esperanza sigue inspirando hoy en día, recordándonos que los grandes sueños a menudo nacen en los lugares más improbables, y que la verdadera grandeza comienza con coraje, esfuerzo y un corazón lleno de ganas de vencer. El trauma del abandono materno y la pérdida de su hermana Rosario fueron eventos que marcaron profundamente la vida de Palito Ortega, moldeando no solo su personalidad, sino también su sensibilidad artística y la forma en que veía el mundo. Desde muy joven, Palito aprendió que la vida no siempre es justa. Con apenas 13 años, su madre lo dejó, obligándolo a enfrentar solo las dificultades de la infancia y quedando bajo el cuidado de su padre. Esa ausencia no era solo física, sino también emocional. Un vacío silencioso que Palito cargaría durante toda su vida, y que lo llevó a buscar amor, afecto y pertenencia en cada relación y en cada experiencia que vivía. Para un niño que ya debía trabajar desde los 5 años para ayudar a su familia, la partida de su madre añadió un dolor imposible de expresar con palabras. Cada gesto de ternura perdido, cada abrazo que nunca recibió, se transformó en una necesidad de encontrar hogar y seguridad en cualquier rincón del mundo, y quizá fue esa necesidad la que más tarde lo impulsó a crear vínculos fuertes y duraderos, como el profundo amor por Evangelina Salazar y el cuidado dedicado a su familia. Además de ese abandono, otro golpe cruel marcó su juventud: la trágica muerte de su hermana Rosario, atropellada cuando tenía solo 11 años. La pérdida inesperada y prematura de alguien tan cercano dejó una herida emocional profunda que resonaría a lo largo de toda su vida. El propio Palito admitió que ese dolor se convirtió en un eco constante en su música, explicando en parte por qué sus canciones alegres llevaban, al mismo tiempo, una sombra de melancolía. Esa combinación de alegría y tristeza, tan característica de su obra, es un reflejo directo de experiencias tan intensas que le enseñaron al joven que la risa y el dolor pueden coexistir, que la vida puede celebrarse incluso cuando se cargan cicatrices profundas. A pesar de todo, Palito transformó esas pérdidas en fuerza e inspiración. Aprendió a mirar al pasado con comprensión y a usar sus experiencias como combustible para el arte. Cada nota cantada, cada canción compuesta, cada presentación en el escenario llevaba consigo fragmentos de esa historia de dolor,
resiliencia y superación. El abandono materno y la pérdida de Rosario no definieron a Palito solo por la tristeza que trajeron, sino también por el camino de empatía, sensibilidad y capacidad de amar intensamente que construyó a partir de ellas. Son esas experiencias las que ayudaron a moldear al hombre en que se convirtió, alguien capaz de tocar millones de corazones, no solo con su música, sino con la autenticidad y humanidad que siempre llevó consigo. La historia de Palito Ortega es la prueba de que el dolor puede transformarse en fuerza creativa. Desde niño, enfrentó dificultades que pocos podrían soportar: la pobreza extrema, la responsabilidad de trabajar desde muy pequeño y la ausencia de su madre dejaron huellas profundas en su vida. La pérdida trágica de su hermana Rosario intensificó ese sufrimiento, y esas cicatrices emocionales lo acompañaron durante toda su existencia. Sin embargo, en lugar de dejar que esos momentos lo destruyeran, Palito encontró en la música una manera de canalizar todo lo que sentía. Cada melodía, cada letra, era una forma de dar sentido a sus experiencias, de transformar la tristeza en algo bello y compartible. Canciones alegres como La Felicidad o Despeinada ocultaban una complejidad emocional, pues detrás de la alegría que transmitían existía la profundidad de un hombre que conocía la pérdida y el vacío. Esa capacidad de convertir el dolor en arte no solo lo convirtió en un ídolo, sino que también creó una conexión genuina con el público, que percibía autenticidad en cada nota y en cada palabra. Sabía que la música podía ser un puente entre su mundo interior y el corazón de las personas, y utilizó ese poder para construir no solo una carrera, sino una obra marcada por la resiliencia y la humanidad. A lo largo de los años, Palito demostró que la verdadera fuerza artística nace de la vulnerabilidad, que cuanto mayor es la herida, mayor es la capacidad de tocar vidas, y que el arte no es solo entretenimiento, sino una forma de supervivencia emocional y de expresión del alma misma. Así, el dolor que podría haberlo quebrado se convirtió en combustible, impulsándolo a crear canciones que no solo divertían, sino que también conmovían, inspiraban y permanecen vivas en la memoria de varias generaciones. El apodo "El Chico Triste de las Canciones Alegres" encierra una contradicción que define a Palito Ortega de una manera profunda y fascinante. Por fuera, era el ídolo del público argentino, siempre sonriente, encantando multitudes con canciones alegres, bailables y románticas que llevaban felicidad a los oyentes de todas las edades. Temas como La Felicidad o Despeinada parecían irradiar solo alegría, color y ligereza, y resultaba difícil imaginar que detrás de aquel carisma contagioso se escondía un hombre que cargaba con dolores profundos desde la infancia. El apodo surgió precisamente de esa dualidad. Palito, a pesar de hacer sonreír al público, vivía momentos de tristeza personal, marcados por pérdidas y desafíos. La ausencia de su madre, la muerte prematura de su hermana Rosario y una infancia llena de responsabilidades, vendiendo periódicos, ilustrando zapatos, dejaron cicatrices que nunca desaparecieron. Sin embargo, esa tristeza no le impidió transformar sus experiencias en arte. Al contrario, se convirtió en el combustible de su música, otorgando a sus canciones una profundidad emocional que conectaba con las personas de una forma genuina. El apodo, por tanto, no era solo una etiqueta, sino un reconocimiento de la capacidad de Palito para equilibrar el dolor y la alegría, mostrando que la felicidad que transmitía en el escenario era fruto de resistencia, resiliencia y sensibilidad. Lograba hacer reír y cantar a millones, al mismo tiempo que transformaba sus propias cicatrices en melodías que conmovían e inspiraban. El Chico Triste de las Canciones Alegres es, en el fondo, un recordatorio de que detrás de cualquier sonrisa brillante puede existir una historia de lucha y superación, y que el verdadero arte, muchas veces, nace de la mezcla entre la alegría y el dolor, exactamente como supo hacerlo Palito Ortega a lo largo de su vida. Detrás del brillo de las luces y de los aplausos que Palito Ortega recibía en cada escenario, existía un vacío silencioso que pocos lograban percibir. Desde su infancia, marcada por la pobreza y el abandono materno, Palito aprendió muy temprano el peso de la soledad. Crecer sin una figura materna, enfrentar la pérdida temprana de su hermana y las dificultades de las calles de Tucumán y Buenos Aires dejó cicatrices profundas que ni el éxito arrollador ni las multitudes pudieron llenar. Ese vacío emocional se convirtió en un motor invisible en su vida, algo que lo impulsaba a buscar aquello que el dinero y la fama nunca podrían ofrecer: pertenencia y familia. Transformó esa carencia en fuerza creativa, canalizando sus emociones en canciones que tocaban corazones, pero al mismo tiempo sentía una necesidad constante de crear lazos verdaderos y duraderos a su alrededor. El amor por Evangelina Salazar, el deseo de construir un hogar sólido y acogedor,
y el esfuerzo por estar presente en la vida de sus hijos no fueron solo decisiones conscientes, sino respuestas instintivas a una infancia llena de carencias. Palito buscaba en los gestos cotidianos, en las pequeñas rutinas familiares y en la convivencia con quienes amaba, aquello que no tuvo de niño: seguridad, apoyo y afecto genuino. Esa búsqueda incesante de pertenencia reveló algo esencial sobre el ser humano: que el verdadero éxito no se mide únicamente en aplausos, discos vendidos o contratos millonarios, sino en la capacidad de construir vínculos significativos y encontrar un hogar donde el alma se sienta completa. Por más que la fama le haya brindado comodidad material y reconocimiento público, fue en la intimidad familiar donde Palito encontró la respuesta a aquel vacío que cargaba desde niño. Su historia nos recuerda que incluso los ídolos más sonrientes y carismáticos pueden tener corazones que buscan, por encima de todo, amor, aceptación y pertenencia. La fama, para muchos, es un sueño dorado lleno de brillo y reconocimiento, pero para algunos artistas puede convertirse en una prisión emocional silenciosa, y Palito Ortega es un claro ejemplo de ello. Por fuera, encantaba a las multitudes con su dulce voz, sus canciones alegres y su carisma natural, conquistando a fans de todas las edades y convirtiéndose en el ídolo de toda una generación. Pero por dentro, incluso rodeado de aplausos, sonrisas y éxito, enfrentaba el peso de la soledad y las heridas de la infancia, cargando recuerdos de abandono y pérdidas que nadie podía ver. Los escenarios, llenos de luces y público, funcionaban como una máscara que ocultaba sus vulnerabilidades, y los aplausos, por más ensordecedores que fueran, no lograban llenar el vacío que sentía. Cada canción interpretada, cada público emocionado, era una confirmación de su talento y de su popularidad, pero también un recordatorio de que el cariño del público no reemplazaba el afecto perdido, el apoyo familiar que buscaba desde niño o la tranquilidad emocional que tantos artistas anhelan. En ese sentido, la fama se convierte en una especie de prisión, rodeada de comodidad material y aplausos interminables, pero limitada por el peso invisible de la expectativa, del juicio y de la necesidad constante de mantener una imagen perfecta. Para Palito, aprender a convivir con esa dualidad, ser amado por millones mientras cargaba sus propias penas, fue un ejercicio de resiliencia. Y es esa lección la que nos muestra que, detrás de cada ídolo que brilla en el escenario, existe un ser humano que necesita protegerse, reinventarse, sobre todo, encontrar maneras de sanar su alma lejos de los reflectores, recordándonos que el verdadero cuidado emocional no proviene del reconocimiento público, sino del amor y la comprensión que recibimos en el silencio de la vida cotidiana. Pocos artistas logran transmitir tanta alegría y energía como Palito Ortega, llenando estadios, teatros y salas de televisión con sonrisas, bailes y canciones que hacen al público olvidar por unos minutos sus propias preocupaciones. Sin embargo, detrás de ese brillo innegable del escenario, se escondía una realidad muy diferente, una oscuridad que pocas personas podían percibir. Desde una infancia marcada por la pobreza, el abandono de su madre y la pérdida temprana de su hermana, Palito cargaba heridas profundas que nunca desaparecieron, y aun con todo el éxito, esas cicatrices internas permanecían vivas. Con cada aplauso, con cada tema que alcanzaba la cima de las listas, sentía la felicidad del público, pero también un vacío silencioso, una nostalgia y una tristeza que la fama no podía llenar. Esa contradicción es fascinante porque muestra que la vida de un ídolo no siempre es tan perfecta como parece. Mientras todos lo veían sonreír, cantar y encantar multitudes, él enfrentaba recuerdos dolorosos, inseguridades y la necesidad constante de buscar un sentido de pertenencia y amor que no siempre encontraba bajo los reflectores. Es precisamente esa tensión entre la luz del escenario y las sombras del corazón lo que hace a Palito Ortega tan humano e inspirador. Nos recuerda que los artistas pueden ser faros de alegría para los demás mientras luchan con sus propias batallas silenciosas. Esa dualidad no disminuye su talento, al contrario, enriquece su arte, porque cada nota, cada verso, lleva la emoción genuina de alguien que conoce el dolor y sabe transformarlo en algo bello, haciendo que el público ría, baile y sienta, incluso sin imaginar lo que se esconde detrás de la sonrisa. Esa es la magia de Palito, enseñar que, a veces, el brillo más intenso surge justamente de quien carga con la oscuridad más profunda, y que reconocer nuestras sombras puede ser la clave para crear algo que realmente toque el corazón de los demás. La música siempre ha sido mucho más que un simple sonido. Para muchos artistas, es un reflejo profundo de las emociones que llevan dentro, un espejo del alma que guarda heridas invisibles. En el caso de Palito Ortega, sus canciones alegres escondían capas de dolor y nostalgia, una tristeza silenciosa que se filtraba en cada nota, en cada estribillo, en cada melodía.
Incluso en las canciones más bailables, había ecos de una infancia difícil, de la ausencia materna, de las pérdidas familiares y de las adversidades que enfrentó para llegar a los escenarios. Es fascinante percibir cómo la música logra transformar el sufrimiento en belleza, cómo la voz de un artista puede hacer que millones sientan algo que él mismo no puede expresar con palabras. Cuando cantamos o escuchamos esas canciones, entramos en contacto con una intimidad que muchas veces es desconocida incluso para los propios fans, una vulnerabilidad que conecta a los seres humanos de una forma genuina y silenciosa. La música actúa como una terapia, no solo para quien la crea, sino también para quien la recibe. Permite reconocer emociones, abrazar recuerdos y reflexionar sobre nuestra propia vida. Palito Ortega, al componer e interpretar sus canciones, transformaba cicatrices en puentes de empatía, mostrando que incluso en la tristeza hay luz, que incluso en las heridas es posible encontrar algo que vale la pena compartir. Y eso es lo que hace al arte tan poderoso, nos permite ver lo que siente el corazón, incluso cuando el mundo exterior solo ve sonrisas o aplausos, revelando que detrás del brillo y del éxito siempre existe una historia humana, delicada, profunda y digna de ser escuchada. El verdadero precio de la fama va mucho más allá de lo que los ojos pueden ver. Cuando pensamos en artistas como Palito Ortega, es fácil imaginar solo los aplausos, los escenarios llenos, las luces y el brillo que acompaña una carrera de éxito. Pero detrás de cada sonrisa y de cada canción existe un mundo silencioso de dolor que casi nadie conoce. El silencio del dolor es ese espacio invisible donde los miedos, las pérdidas y las frustraciones se acumulan, muchas veces camuflados por la imagen pública de felicidad y perfección. Es en ese silencio donde el artista se enfrenta a sí mismo, recuerda la infancia difícil, los errores cometidos, los amores perdidos o las oportunidades desperdiciadas, y aún así necesita mantener la apariencia de ser invencible ante el público. Es un precio que no se paga con dinero ni con fama, y que no todos logran soportar. Esta reflexión nos muestra que, por más brillante que alguien parezca ser, siempre hay una vida entera de desafíos y luchas internas que moldean cada gesto, cada elección, cada canción o actuación. Y es precisamente en ese delicado equilibrio entre el brillo visible y el dolor invisible donde se encuentra la verdadera humanidad. La fama puede traer comodidad y reconocimiento, pero también carga un peso silencioso, el de vivir en constante contraste entre lo que sentimos por dentro y lo que mostramos por fuera. Reconocer esto es esencial para entender que los ídolos son humanos, que sufrir forma parte de la vida y que, muchas veces, la mayor victoria no está solo en triunfar en el escenario, sino en atravesar cada adversidad con valentía, manteniendo el corazón íntegro y la capacidad de emocionar e inspirar a otros, incluso cuando nadie ve las lágrimas escondidas. Si has llegado hasta aquí, el canal te lo agradece y esperamos que no te hayas olvidado de suscribirte para estar al tanto y no perderte nada relacionado con el mundo de las celebridades que tanto han influido en nuestras vidas. Nos vemos en el próximo vídeo.